bugto, and welcome po ha aton midweek service. So, I see new faces adi nga place. So, praise God ha iyo nga adi kamo yana. And thank you for saying yes to the invitation. And syempre, diri ta papabay-an mga old faces. Old faces nga mga kadaan, diri balitaw, balitaw an mga maiha na nga adi. Sobra liwat kami nalilipay nga adi kamo yana. So, mga bugto, ayaw ta na paihaon. I'm sure, damo an paghihimon yana ni Lord. So, bugto, let us stand. And as we welcome each other with smiles, with hugs and handshakes, ayaw kamo pag-alang, you are very much welcome here in this place to roam around, say hi, and to meet new people. To be in the house of the Lord again, with my brothers and my sisters in the house of the Lord again. So let us praise the name of the Lord. Together we sing a happy song. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again, with my brothers and my sisters in the house of the Lord again. So let us praise the name of the Lord. Together we sing a happy song. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again, with my brothers and my sisters in the house of the Lord again. So let us praise the name of the Lord. Together we sing a happy song. It's so good to be in the house of the Lord again. It's so good to be in the house of the Lord again. Indeed, there is no place rather be to be in the house of the Lord. Amen. Mga bugto, are you excited to lift the name of our King? Come on, church, are you ready to be encountered for the Lord in this place? Mga bugto, as we welcome God's presence, let us come together and boldly declare His word, what is written in Psalms 24:7 to 10. Open up ancient gates, open up ancient doors, and let the King of glory enter. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord invisible in battle. Open up ancient gates, open up ancient doors, and let the King of glory enter. Who is the King of glory? The Lord of heaven armies. He is the King of glory. Hallelujah, hallelujah. We acknowledge you, Lord, as our King. So we make way, we make way for your presence to come, O Jesus. Let every mouth confess that He is God. Let every heart will confess and declare as you lift your name, as you lift your hands, we will declare for all the good things that God has given us. For we serve a God who has done great things. Hallelujah. Oh, Jesus. Come, let us worship our King. Come, let us bow at His feet. He has done great things. See what our Savior has done. See how His love overcomes. He has done great things. Amen. He has done great things. Oh, hero of heaven, you conquer the grave. You lead every captive and break every chain. Oh God, you You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh, Jesus, our Savior, your name lifted high. Oh, God, you have done great things. Oh, you've been faithful through every storm. You'll be faithful forevermore. You have done great things. And I know you will do it again. For your promise is yes and amen. You have done great things. Oh God, you have done great things. Oh, hero of heaven, you conquered the grave. You free every captive and break every chain. Oh God, you have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high. Oh God, you have done great things. Oh hero of heaven, you conquered the grave. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high. Oh God, you have done great things. Oh, hallelujah, God, above it all. Hallelujah, God, unshakable. Hallelujah, you have done great things, have done great things. And hallelujah, God, above it all. Hallelujah, God, unshakable. Hallelujah, you have done great things, have done great things. And hallelujah, God, above it all. Hallelujah, God, unshakable. Hallelujah, God, you've done great things, have done great things. The hero of heaven, you conquer the grave. You free every captive and break every chain, oh God. You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God. You have done great things. The hero of heaven, you conquer the grave. You free every captive and break every chain, oh God. You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God. You have done great things. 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 Hallelujah. You have done great things, Jesus Christ. You free every captive, Jesus. You conquer the grave and you break every chains in this place, God. Hallelujah. Oh, Jesus, we'll continue to lift your name on high. We draw closer to you, holy to you. We come near to your presence, oh Jesus. Oh, dwell in us, dwell in us, oh God. Hallelujah. Oh, we draw our hearts to you. We draw our hearts closer to you. Oh. Draw you say that I'm your friend. You are my desire, when no one else will do, and no one else will do. 'Cause nothing else can take your place. And just to feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again, just to hear you say that I'm your friend. No one else will do. 'Cause nothing else will take your place. Just to feel the warmth of your embrace. And help me find a way. Oh, bring me back to you. You're all I could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Worthy of every praise. Jesus, the name above every other name. Oh, Jesus, the only one who could ever save. Worthy, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. And holy, there every praise, praise that we could ever give. You're worthy of every breath we could ever breathe, Jesus Christ. We praise you and we honor you. O God, the ruler of this earth, Jesus Christ. You are the one who laid this earth in foundation. We continue to cling and submit to you, Jesus Christ. For you are our King, our Lord, our Savior, and our Redeemer. You are faithful to your promises, and you are so good to those people who love you, Jesus. That's why I continue to praise and honor and exalt and lift your name on high, God. We thank you for pouring out your presence here in this place. Oh God, thank you for accepting our worship. And our hearts are prepared to receive your word this night, God. Give us eyes to see your word, ears to hear your word, God, and a heart that is receptive to submit and to receive your word wholeheartedly without any reservations, God. Lord, thank you for the word that we're going to receive. Ikaw la namon ginpapataas, ginpapapurihan, ginsasamba, aming Panginoong Diyos na buhay at laging sapat sa aming buhay. In Jesus' name we pray, amen. Jesus, the most beautiful name of all, God. You are the name above all names, Panginoon, and we continue to bless and exalt your name in this place, God. Lord, thank you so much, oh God, for your very presence tonight. Salamat, Panginoon, O Diyos, nga ginaandam mo an imo mga people, Panginoon, to receive your word. Tonight, God, we want to remember all of the great things that you have done ha amon mga kinabuhi, and we also continue to look forward, oh God, han imo pagbubuhaton pa ha amon mga kinabuhi. Tonight, God, we just want to humble ourselves before you, oh God. Abrihi po, O Diyos, an amon mga kasingkasing ngan hunahuna, O God. Open our eyes, open our ears, God. We want to see you, we want to hear you, we want to touch you, O God, and we want, O God, for you, O God, to empty our hearts, that you may fill it once again, that you may overflow it once again with your presence, Panginoon. Lord, mangusap ka po ha amon matag usa, O God. Salamat, Panginoon, nga diri malabay ini nga gab-i, Panginoon, nga diri ka namon mai-encounter, O God. But Lord, O God, ma-experience namon an imo fullness, O God. Reveal to your people, O God, the secret of your words, Panginoon. And Lord, may you give us a heart that is humble and receptive, O God, han amon mamabatian ha imo, Lord God. Lord, may you be the one to speak through the power of your Holy Spirit, Panginoon, not by my own might, not by my own power, O God, but by the power of your Spirit, Panginoon. Jesus, we are so ready for you. So, God, do what you want to do tonight, Panginoon. May you be glorified, may you be blessed. This we pray in the mighty name of our powerful Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Sige, mga bugto, may-ada pa po seats in front, didi sapit ni Kuya Rich, ni Pastor. So, pwede po kamo didi, mas mauruupay, mas harani. Ayan, good evening, SFCA. Good evening, mga kabugtoan ko ngada kan Lord. Praise God, an aton mga presensya yana, ano. Good evening also para ha aton mga online viewers sa aton YouTube channel. So, we are all welcome here in this place, mga bugto. So, pakisiring man ha imo sapit, "I'm glad you are here." Ayan, kay bangin kasi waray ka kanina ha naglalamanuhay. So, gamiton ta ini nga opportunity, mga bugto. Alright, so, I believe, hano, ready na kita mamati han word ni Lord for us tonight. Ready na po ba kita? Amen. Praise God. So, grabe, hano, this is the last Wednesday of the month of March. Grabe, next month, April na. And look at you, you are still here. Grabe, amen. Sige, so mga bugto, hano, let me start my sermon, hano, by asking you this question. So, simple la ini, bugto, nga pakiana. Hira hin-o po ba didi, may plus point ini ha. Hira hin-o po ba didi, an ira favorite subject is mathematics? Wow, wow, go, Ma'am Roch, Ma'am Roch. I-correct na la ako niyan, ha? Amen. Hin-o didi an gusto, hin-o didi an stress reliever niya an nagsisinolve hiya han math? Wow, grabe, Ate Jessa. Amen kuno. Alright, sige, ibahon ta naman an pakiana. Hin-o naman didi an hate niya an math nga subject? Okay, sige, pwede na po kamo makauli. Grabe man kamo. Alright, ano, so usually, ano, mga bugto, ngan nabatian man naton yana nga kagab-ihon, nga dadamo it nadiri hit subject nga math. Kay bagat kadadamo kasi an nangyayari ha iya. Tama ba? Bagat it's very complicated, kalalaba han process, magkikinompute ka, tapos at the end of the day, ha katapos-tapusan, mga bugto, wrong pa imo answer. Di ba, nag-aaragway na nimo mga classmate na mga baltok ira answer, negative 2. Tas an imo answer, 567. Di ba, bagat, oh my gosh, bagat diri hiya masaya. Amo na diri kita hano han math, kay kagagrabe, kailangan ig-memorize ta an formula, an step-by-step solution. So, very critical an math, hano, pero kapag maka-answer ka naman liwat, grabe an imo joy. Tama ba? Di ba? 1 plus 1. Magellan. Alright, ano, mga bugto? So, gusto ko lang i-share, mga bugto, ha iyo an usa nga, an output han akon mga students. So, duwa ini hira nga akon gin-prepare. So, ayan. So, medyo malipong hiya, no, duro. So, I'm handling, ano, mga bugto, mga grade 11 students. So, those are, ito nga mga students, mga would-be engineers ito hira. Ngan, kagrabe an pag-humble ni Lord ha akon kay mga baltok talaga it ira. So, ini nga amon topic, mga bugto, it's all about the linear Diophantine equation. Okay, pamati kamo kay may quiz kita niyan. Okay, so linear Diophantine equation, mga bugto. So, an goal hini, bugto, nga problem is makabiling kita han mga integer. So, sumiring ngani kita integer, ano man adto? Whole numbers nga positive or? Hala, perfect, Ate Rebecca. Ayan. So, an aton ginbibiling nga daw, mga bugto, mga solution. So, an aton actually given, ini la iton hiya. Amo la iton aton given. Pero an process, mga bugto, asya ito hiya. Di ba? Gin-expand mo hiya. So, an aton goal nga daw, mga bugto, makabiling kita han value ni x and y. And after that, bibilngan ta pa hiya han general solution. Kay kahuman nito, mga bugto, any value kuno nga aton igbabalyo, so, adi ito hiya an general solution. Adi an general solution. So, may-ada ito variable t ngada. So, any value kuno ni t, kapag ig-substitute ta ngada, an magawas kuno adi. So, asya ito hiya an aton goal. So, any integer, mga bugto, bisan pa ito 100, 5,000, basta engineer. So, kun aton ma-observe, ano, mga bugto, kagagrabe han iya process. Ngan if you're going to observe the outputs han akon mga students, malimpyo ba hira? Di ba, diri? Because bisan gutingas la, mga bugto, makakaepekto hito hiya ha aton final answer. Tama ba? So, kun makikita naton, kadamo an ira erasure, sound. Gin-3 na niya answer. So, amen. Kaya pa? Amen na. Sound. Amen. So, any wrong operation or sign han mga bugto, maro-wrong talaga an aton process. Ngan actually, bugto, ini nga ira answer, mga bugto, bawal ito ira mag-skip han process. So, magwo-work pa ito ira box substitution, mga sugad hito, mga remainders, sugad hito niya. Kailangan maaram hira pati han long division kasi ginpa-solve ko ini ira, mga bugto, waray talaga ira calculator nga gamit. So, kailangan maaram hira mag-long division, kanan elementary pa ito nga mga topic, mga bugto. And kun aton mapapansin, hano, no matter kung gaano kahalaba an process, every stage or every step nagma-matter hiya. Tama ba? And we cannot skip ha usa nga step. Or otherwise, mga bugto, magbibinalik-balik kita ha katikangan. Asya ito nangyari ha ira, nag-i-erase-erase hira, kay nagsasala man hira. So, why am I telling all of these things, mga bugto, hano? Kay tungod ba may long quiz kamo niyan? Kidding aside na, mga bugto. Because if we're going to relate this, ano, ha aton walk ngada kan Lord, an aton Christian journey gihapon, mga bugto, importante hiya nga nag-go through kita han process. The reason why, bugto, we are in this Christian journey, because may ginlo-look forward kita nga arrival, tama ba? May-ada kita ginlo-look forward nga finish line, tama ba? Kaya nga tayo may pinagdadaanan kasi meron tayong, amen, 5 points. May-ada tayo pa, may-ada tayo, may-ada kita patutunguhan, hano, mga bugto. And if we are so excited to start or to finish the race, we must also be willing to go through the process, mga bugto. We cannot arrive, bugto, ha final answer kun diri kita mag-step by step solution, mga bugto. Ngan, as their teacher, ikapira ko ito nira ginpapakianhan, "Ma'am, kailangan ng solution?" Of course, kailangan, diri ako nakarawat han answer la. Kailangan may step by step kay bangin gin-cheat mo ito niya, di ba? Or gin-ChatGPT mo la ito niya. So, kailangan kompleto rekados. Kay nagma-matter ito hiya ha amon as a teacher. Same is true ha aton life, ano, mga bugto. If gusto mo maka-graduate ka, of course, maeskwela ka. Tama ba? Amen. So, if gusto mo ma-hire ka ha usa nga institution, mag-apply kita, magpa-process kita han mga documents, or ha aton walk ngada kan Lord, I believe, hano, may-ada kita mga na-envision about han aton faith ngada kan Lord. Some of us, hano, bangin naiisip naton, "Someday I want to be a cell leader." But before ka maging cell leader, dapat naging cell member ka anay. Tama ba? Or bangin gusto mo na maging worship leader. So before kita maging worship leader, dapat maaram anay kita maging worshiper ni Lord. Amen po ba? And for example, ano, mga bugto, kung gusto naton umattend han Encounter God Retreat, kailangan nag-agi anay kita ha pre-encounter lessons. The reason why, bugto, there is no beginning or ending without the in-between. An beginning, bugto, it is defined by what comes after it. And an ending is defined by what comes before it. Without the in-between, mga bugto, they become the same. Diri kita makakasiring nga nag-start nga nag-end ka kun waray ka may gin-go through nga in-between. And this leads us, mga bugto, ha aton theme tonight, the necessary in-betweens. Okay? So, kung may necessary beginning and endings, may necessary in-betweens. And it is found in the book of Numbers, chapter 11, verses 1 to 9. All right? So, if you have your Bible with you, mga bugto, come and join me as we read our passage. Soon the people began to complain about their hardship, and the Lord heard everything they said. Then the Lord's anger blazed against them, and he sent a fire to rage among them, and he destroyed some of the people in the outskirts of the camp. Then the people screamed to Moses for help, and when he prayed to the Lord, the fire stopped. After that, the area was known as Taberah, which means the place of burning, because fire from the Lord had burned among them there. Then the foreign rabble who were traveling with the Israelites began to crave the good things of Egypt. And the people of Israel also began to complain. "Oh, for some meat," they exclaimed. "We remember the fish we used to eat for free in Egypt, and we had all the cucumbers, melons, leeks, onions, and garlic we wanted. But now our appetites are gone. All we ever see is this manna. The manna looked like a small coriander seed, and it was pale yellow like gum resin. The people would go out and gather it from the ground. They made the flour by grinding it with hand mills or pounding it in mortars. Then they boiled it in a pot and made it into flat cakes. These cakes tasted like pastries baked with olive. The manna came down on the camp with the dew during the night. So may the Lord bless the reading of His word. So, an aton passage tonight, mga bugto, it is related and it is a continuation han journey han Israelites after they were delivered ha Egypt. Ngan aton ito mababasa, ano, ha Exodus. Ngan if nakadi kita han preaching ni Ma'am Aika, dida han January, hano, an iya sermon is Expect God-Led Detours. Didto naton makikita kung kay ano gin-lead ni God an mga Israelites tikadto ha wilderness. Nga instead ha shorter route, gin-lead hira ni Lord ha wilderness. Instead han the way of the Philistines, the way of the wilderness hira ginkadto. So, this time, mga bugto, ha aton passage, the Israelites were led ha wilderness, ngan ha third month after they departed from Egypt, mga bugto, nag-camp hira ha Mount Sinai. So, after 3 days han ira pag-departure ha Egypt, gin-lead hira ni Lord ha Mount Sinai or ha wilderness of Sinai. Ngan, in the span of 2 years, mga bugto, kadadamo an nangyari ngan ginhimo ni Lord para ha mga Israelite. So, mababasa ito naton ha Exodus, Leviticus, ngan ha aton book yana, which is an Numbers. So, mababasa naton an iba-iba nga marvelous things nga ginhimo ni Lord ha Israelites during those years. So, ini nga aton passage, mga bugto, it is already after 2 years and 2 months and 20 days han tikang lumakat an Israelites ha Egypt. So, nakada hira ha Mount Sinai. So, ha aton passage, mga bugto, from Mount Sinai, lumakat na liwat hira tikadto ha wilderness of Paran. So, yana, nagjo-journey an mga Israelites from the wilderness of Sinai, aada hira wilderness of Paran. So, niyan, makikita naton an map. So, in the span of those years, mga bugto, ginhatag ni Lord an law ha mga Israelites, gin-establish niya an priesthood han mga Israelites, kung paano an ira sacrificial system, and gin-organize ni Lord an 12 tribes kung paano hira magma-march. So, tanan ito, hano, ginhimo ni Lord before niya palakaton utro an mga Israelites sa Mount Sinai. And not just that, mga bugto. Kun aton niya mababasa, hano, kun magkaka-time kita pagbasa, no, makikita naton nga the Lord was with them. An iya very presence, kaupod an Israelites. So, by the pillar of clouds, ngan pillar of fire. And of course, mga bugto, not just that. Kasi never once hi Lord nahingalimot pag-send han food ha Israelite. Provided an mga Israelites during those years, mga bugto. So again, mga bugto, an aton passage, ano, aadi na hira from Mount Sinai, aadi hira utro ha wilderness of Paran. So, didto ito naton makikita ha Numbers 10. Kun aton hiya babasahon. So, adi an map, mga bugto. So, di ba, tikang hira ha Egypt, tapos gin-lead hira ni Lord ha wilderness of Sinai. Tikang didi, mga bugto, ha Numbers 10, gin-send out na liwat hira ni Lord. Okay, it's time for you to move na. Asya nito an iya ni Lord. So, nag-journey hira, aadi didi, bugto, an wilderness of Paran. So, this time, hano, mga bugto, aadi na hira. So, an aton passage, mga bugto, 3 days after ito, kumbaga, nakatulo na hira ka adlaw pag-journey tikang ha Sinai. So, let's go back, hano, ha aton passage. Nayakan didi, "Soon the people began to complain about their hardship, and the Lord heard everything they said. Then the Lord's anger blazed against them, and he sent a fire to rage among them, and he destroyed some of the people in the outskirts of the camp." Ayan. So, bugto, hira hin-o po ba didi an may mga pinag-aagihan? Amen. Di ba, may-ada kita didi mga hardships ha aton life. So, I believe, hano, mga bugto, kun waray ka, tatagaan ko ikaw. So, tanan kita, hano, we are going through something. But not every one of us nagre-respond kita paprehas. Di ba? Tanan kita may kakurian, pero diri katanan paprehas an aton response. So, we have different way of responding ha mga hardships nga aton na-encounter. So, this month, mga bugto, when was the last time nga nakabati ka han bad news about ha imo? Ano daw la an imo naging response? Ano daw la an imo naging response han nabatian nimo or nabaroan nimo nga an imo cell member or an imo family, o sa iyo family member nagkamay-ada sakit or nagsasaramok, sugad hito niya? Ano daw la an aton ginhimo, mga bugto? Ano daw la an imo ginhimo han time nga nabaroan mo nga an usa ha family member niyo suspended na iya ha trabaho? So this time, ikaw na la an magtatrabaho for the meantime para ha iyo. Ano daw la, ano, the kind of response an aton hihimuon when we are faced with different hardships, mga bugto? The truth is, mga bugto, how we see God shapes how we respond to hardship. If our view of God, mga bugto, is so small, our problems will seem bigger than Him. But if our view of God is great, then every hardship becomes small in comparison to Him and to His power. So, bugto, paano ta daw la ginkikita an Ginoo nga may-ada kita yana? An Ginoo nga ginki-claim naton that I am serving Him. Again, bugto, hano, ha aton passage, 3 days after nira lumakat ha Mount Sinai. So, after 3 days, ano, mga bugto, nabatian ta dayon hira nga nag-complain ngada kan Lord. Waray specify ha aton passage kun kay ano hira, ano ito nga mga hardships nga gin-experience han mga Israelites. Di ba, waray nira nagyakan kun ano ba, kay ano ba hira nagko-complain ngan ano ito nga mga hardships. And bugto, this was not the first time nga nabatian naton an Israelites nga nag-complain kan Lord. Diri po ini iya an first time. So, after God delivered them from the Egyptians, mga bugto, ikadamo nag-complain an mga Israelites. So, first, mga bugto, hano, ha Exodus 15:24 to 25. So, 3 days after nira makatabok ha Red Sea, nag-complain hira kay waray hira naiinom. Tapos, matabang, mapait kuno an water ha Mara. So, instead of being angry, hano, "Hey Lord, naghimo hiya way. Sige, ighapil ini nga wood didto, tapos magiging okay an tubig." So, God responded to them gently and provided the water for them. Secondly, mga bugto, nag-complain naman liwat hira after chapter 15, ha chapter 16 dayon han Exodus, nag-complain naman liwat hira kay nagugutom hira, waray hira pagkaon. So, hi Lord, nag-send hiya han manna and quail. So, God provided, mga bugto, waray hi Lord nag-isog, waray hiya may ginhimo, mga bugto. But instead, he responded by raining bread from heaven, and He provided quail in the evening. And ikatulo, mga bugto, hano, about naman liwat hiya ha tubig. And this time, mga bugto, asya niya an gin-strike ni Moses an rock, tas may nagkagawas nga water. We see, hano, mga bugto, an aton passage, diri hiya an first time nga nag-complain an Israelites ngada kan Lord. During the first few months in the wilderness, mga bugto, God consistently met their grumbling with grace rather than judgment. Even commentators, mga bugto, they believe, hano, that God treated the Israelites like infants in faith, patiently providing for their physical needs to prove He could be trusted. But this time, bugto, this is a different story. God showed His holy anger toward these complaining people. The question is, was God harsh and unfair? Definitely, bugto, no. So before we jump into conclusion, mga bugto, nga ka-harsh man ni Lord, kay ano nag-send dayon hiya han fire? Let us look what happened first before iton hiya nga nangyari. Again, bugto, hano, it was already the 20th day of the second month of the second year since the departure of the Israelites from Egypt. Ngan 3 days pa la, bugto, after nira mag-journey from Mount Sinai. Ngan hi Lord waray hiya nagkulang pag-instruct, pag-provide, pag-guide ha mga Israelites, mga bugto. They have received the law, They have witnessed of His glory, and God held them to a higher standard of faith. Ngan, ha Numbers 9 to 10, mga bugto, makikita naton didto kung paano hi Lord nag-guide ha Israelites han pillars of cloud and fire. And again, bugto, the manna was provided for them consistently. And before naton hano, before kita mahinga, before ni Lord extend an Israelites from Mount Sinai, mga bugto, may gin-command pa hi Lord ha ira. So, God commanded the people to set out, God commanded Moses to make silver trumpets. So, adi ito hiya ha previous chapter han aton passage. So, ito nga trumpet, mga bugto, it was used for calling the community together and for having the camp set out. So, may-ada ito specific role nga mga trumpets nga ginpahimo ni Lord. And not just that, mga bugto, may promise si Lord ha ira, nayakan ha Numbers 10 verse 9. "When you arrive in your own land and go to war against your enemies who attack you, sound the alarm with the trumpets. Then the Lord your God will remember you and rescue from your enemies." Bugto, kagagrabe ni Lord ha ira. Before hi Lord magsiring, "Okay, nak, go." Grabe an ginhimo ni Lord para ha ira. The Israelites, bugto, they were not defenseless. They were not unprotected. They were not unprovided, mga bugto. God was with them all along, mga bugto. So, how come daw la hano, mga bugto, that after all the marvelous things that God did in those 2 years, nabalyoan la dayon han complaints, han ira experiences and hardship for just 3 days? Was God the problem? Definitely no. And we cannot exempt ourselves, ano, mga bugto. Kasi even us, we also struggle. Hin-o didi an diri nagko-complain? Sana all. We also struggle, ano, mga bugto. We still struggle about these things. So what are we going to do, mga bugto? Ano an naging problema han mga Israelites? So this leads us to our first point. In the in-between, bugto, remember what the Lord has done. Bugto, kalalaksi mahingalimot han mga Israelites han mga ginhimo ni Lord for those 2 years. Kon hi Lord hi Alexa, masiring hiya, "In those 11 years, where was I?" Di ba? Hain hi Lord in those 2 years, mga bugto? Ngan ini nga aton first point, hano, this may sound simple, but this is very powerful, mga bugto. Ngan ikadamo po ito hiya naton mababasa ha Bible, nga nayakan, remember kon ano ginhimo ni Lord. Do not forget what the Lord has done. Always, kadadamo iton aton mababasa, mga bugto. You know why? Because nagkakasakit kita. Spiritual forgetfulness. Madali kita mahingalimot, mga bugto, di ba? Kumaon na ba kadto? Inkain ko man akon susi. Di ba? Physically, mentally, ano ba iton tawag? Limtanon kita. And how much more spiritually, mga bugto? The complaints of the Israelites this time, mga bugto, diri la hiya mere complaints. It is even equal to murmurings na, mga bugto. Kilala kami na nagmi-murmur na la hiya dida ha ligid. And the Lord was not pleased with that, mga bugto. Again, mga bugto, hano, waray specify kon ano ito nga hardship nga na-experience han Israelites. Di kita sure kon hard talaga an ira na-experience or nagiging hard na la kay mga OA. Di ba, diri kita ito maaram. Ngan same is true ha aton, bisan diri man problema, dayon papadako it an problema. Kay may mga sugad kita hiton. Sometimes, hano, bagat simple la hiya, bagat napapadako an usa nga problema. Regardless, bugto, kon an hardship han Israelite nga ira ginko-complain is ungod or diri, it does not change the fact, bugto, that our journey ngada kan Lord is never easy. Diri man talaga masayon an mag-journey kan Lord, ngada kan Lord, an aton Christian walk. But it also does not change the fact nga even ha aton hardship, diri nagkukulang hi Lord. And so, therefore, mga bugto, an aton mga hardship nga na-experience sa aton life, diri po ito hiya passport para ha aton nga mag-complain, mag-murmur, or mag-question han way kung paano kita ginli-lead ni Lord. Again, bugto, the complaints of the Israelites, it stem from their distrust and unbelief ngada kan Lord. Sometimes, ano, we thought we are just complaining. But may-ada pa ngay-an deeper, may-ada pa ngay-an mas something hito nga butang, we distrust ngay-an, ngan we do not believe kun ano an pwede himuon ni Lord ha aton. The Israelites distrust how God is leading them and unbelief in what He is yet to do. And so this time, mga bugto, sugad an naging response ni Lord. Because an ira complaints, those are inexcusable, mga bugto. It revealed how the people questioned God's ways and His character. They had already experienced God's care for them, so to distrust Him now was even more inexcusable, mga bugto. 3 days, mga bugto. They have already forgotten what the Lord has done ha ira kinabuhi. And God is very serious about that, mga bugto. Kasi kun diri, diri ini mangyayari nga aton passage, ano? God takes seriously every single thing that we do, that we say, nga aton ginti-think, mga bugto. And even the hidden things sa aton mga heart, nakikita ito ni Lord. Diri niyo nakikita kun ano an inside an akon heart right now as I stand before you, but God, nakikita niya kun ano talaga an motive han akon heart. Physically speaking, mga bugto, or mentally, diri ito healthy nga limtanon kita. Di ba? Diri ito healthy nga, tama ba, Ate Aline? Nagpakiana na la nurse. Di ba? So, going back han aton introduction kanina, kapag an usa nga estudyante may ngalimot hiya han formula, tima ka. Di ba? Kasi pag may ngalimot ka han formula, oh, paano ka na magpapadayon? So, diri kita makakag-answer unless magtinigo-tigo kita or magchi-cheat kita. Sometimes, ano naton pagiging limtanon, diri na hiya bongga. Kay damo an nako-compromise. So, for example, bisan diri ka mali-late, nali-late ka na la kay, "Ingkay ko adto akon susi, ingkay ko adto na akon wallet." Ngangalimot kita, mga bugto. Sometimes, nakaka-stress na hiya. Ingkay ko ba kasi talaga ito, labi na kapag may mga igparasa nga documents. Tapos, an PSA, hain ito nga PSA? Dami, ngangalimot ka, kakain ta iton hiya. So, an password han imo Facebook or nimo Gmail, nangangalimtan mo hiya. Ngan nakakag-cause hiya han stress ha aton, mga bugto. Nakakaapekto hiya ha mga bagay-bagay. And this is true also ha aton walk ngada kan Lord. There is a danger when we forget God and what He has done in our lives, mga bugto. It can affect the way we respond to problems, the way we decide, and the way we live our life. Kapag nangangalimtan ta, mga bugto, an mga ginhimo ni Lord para ha aton mga kinabuhi. For example, bugto, it's dangerous kasi, for example, kapag diri naton nare-remember that it was the Lord nga nag-save ha aton from darkness to light, hi Lord an from iyo family, waray nakatapos, tapos ikaw an una nga gin-allow ni Lord makatapos. Kapag may ngalimtan ta ngani ito, bugto, that it was the Lord who did all those things, pwede makag-cause han pride ha aton. "Ay, ako adto, siya naka-graduate." Di ba? So, ganito ka dangerous, mga bugto, kapag natatanggal ha picture hi Lord. Or sometimes, mga bugto, pwede kita mag-complain. Kay tungod, "Okay, adi na liwat ini nga problema." Tas nangangalimot kita nga, "Ay, kaya, nahimo ngani adto ni Lord han una, natunga ngani niya an kadagatan han una, how much more pa an akon problema?" Or sometimes, ano, mga bugto, when we forget han mga ginhimo ni Lord ha aton kinabuhi, it can cause us anxiety. We are worrying too much na, "Oh, Lord," sugad iton hiya. So, kapag nangangalimot kita, nangangalimot kita nga, "Ay, provider ngay-an hi Lord. He is the same God nga gin-serve nira Moses, nira Abraham. He is the same God ngay-an nga ginseserbihan ko yana." Or sometimes, ano, mga bugto, it can cause fear. Nga, gintagaan ka task, "Okay, sige, nak, mag-worship leader ka na yana." Tapos nangalimot ka nga, it was the Lord who empowered you, nga nag-lead ha imo, makag-back up ka and all. Tapos naki-cripple kita han fear just because we forgot that it was God nga nag-sustain ha aton. And He is the same God nga kaya mag-sustain pa ha aton further, mga bugto. On the other hand, hano, mga bugto, we also experience so much blessing and peace whenever we remind ourselves of God ngan han mga ginhimo niya ha aton mga kinabuhi. Paano, bugto? So, for example, ano, whenever we face problems, kapag maaram ka kon hin-o an God nga imo gin-serve and you have experienced the marvelous things na iya ginhimo ha imo life, gina-respond ka na nga may peace, ngan may stillness. Kapag naman naghihimo ka decision, nagde-decide ka na nga may-ada wisdom. Kasi dadamo na an imo na-learn kan Lord, dadamo na an iya gin-prove ha imo life. Kapag naman gintatagaan ka task, nakakag-response ka na nga may faith, ngan may-ada courage. You are being brave enough, an imo confidence, aada na kan Lord. Or whenever you face disappointments, mga bugto, maaram ka na kon diin mo iya igsu-surrender. Or, especially, mga bugto, ano, kapag nakaka-receive kita han commendation, gina-appreciate ka han imo mga kabugtoan, kapag maaram ka nga it was the Lord, we respond with humility and bring the glory to God. And most of all, ano, mga bugto, the reason why, usa mga reason kay ano always nila gin-remind an Israelites nga, "Remember, ayaw niyo pangalimti," kasi napa-pass on ito hiya ha generations nga masunod ha aton. That is why it's very important, mga bugto. All of this, mga bugto, nangyayari ha aton, not because han kun ano an aton kaya ma-offer, not because of our talents, not because of who we are, bugto, but because of who God is and what He has done, mga bugto. The question is right now, mga bugto, do you know who your God is? Kilala ba naton an Ginoo nga aton ginseserbihan? So how are we going to apply ini nga remember what the Lord has done? Bugto, our memory cannot recall something that we do not have. So make sure, bugto, that you know God through His Word and experience Him as you live out that Word. Again, bugto, diri kaya mag-alala han imo hunahuna han waray aalalahanon. So it's important for us that we know God through His Word and we experience Him as we live out ito nga word nga iya gin-reveal ha aton. Siring pa ngani, di ba, ha Psalms 119 verse 11, "I have hidden your word in my heart that I may not sin against you." So, it's important, mga bugto. So, if you feel like you are starting your journey ngada kan Lord, ayaw kaawod, palit Bible. Ma-encounter mo ito hi Lord, bisan ito Tagalog, bisan ito hiya Waray-Waray, kun ano nga translation. Kun asya an makakapagpabulig ha imo to know God, then do it, mga bugto. Amen. So, moving on ha aton passage, ano, mga bugto. Nayakan na didi nga, "Then the people screamed to Moses for help, and when he prayed to the Lord, the fire stopped. After that, the area was Taberah, which means the place of burning, because fire from the Lord had burned among them there." You know what, mga bugto? Even though nag-send han fire hi Lord ha Israelites, He is so gracious. Kasi gin-send ito niya ha outskirts han camp. Adto na ito ha katapos-tapusan, mga bugto, nga pwede man ito niya ig-send ha center han camp han Israelites, mga bugto. And when Moses, mga bugto, prayed for them, hi Lord namati hiya kan Moses. Nag-stop an fire, mga bugto. But, bugto, regardless kun grabe man an heart ni Moses or an aton mga leaders nga nag-i-intercede para ha aton, mga bugto, an decision aadi la gihapon ha aton. We will keep on going back to our old cycle kun asya la gihapon an aton hihimuon, mga bugto. God sending out that fire shows that He doesn't tolerate sin. And Him sending it on the outskirt of the camp shows how gracious He is towards His people. Bugto, that is the kind of love na may-ada hi Lord towards us. It is very patient, and He doesn't want everyone to perish, mga bugto. Again, sending the fire means nga diri talaga nagto-tolerate hi Lord han sin. And sending it on the outskirts of the camp shows how gracious He is, mga bugto. But us choosing to repeat the same old cycle carries a different weight, mga bugto. It means, mga bugto, bangin we have a heart problem. If na-observe naton kanina, hano, God sent the Israelites from the wilderness of Sinai to the wilderness of Paran. Kay ano daw la, hano, na instead, pwede man ada, Lord, diretso na ha Canaan. Or harani ha Canaan. Kay ano another desert? Kay ano another wilderness, Lord? Kasi bugto, wilderness is a necessary season. Bugto, it reveals the status of our hearts. It reveals the kind of faith na may-ada kita ngada kan Lord. And it reveals the maturity nga may-ada kita towards Christ, mga bugto. And here we see how the Israelites responded, mga bugto. They don't want the hardship, they just want the promise. Again, bugto, they don't want the hardship, they just want the promise. But bugto, more than giving us the promise, God is so much concerned han aton kasingkasing, han aton character, han aton motives, mga bugto. And it is not for us, hano, to judge the Israelites. No, sugad iton hira nira mga responses. But it is for us to look inwardly and to assess ourselves. Bugto, do you want anointing? Then you must be willing to go through the breaking. Do you want to see the fruit in your life? Then you must be willing to go through seasons of pruning. Bugto, do you want the sweetest wine? Then you must be willing to go through crushing. And most of the time, mga bugto, we avoid these seasons because it costs us something. It requires us to obey. It requires us to deny ourselves. Again, bugto, God is far more concerned with transforming us than simply providing for us. In Proverbs 20:21, nayakan, "An inheritance obtained too early in life is not a blessing in the end." Bugto, the father has his own way of giving the inheritance to his children. He knows when, he knows how, and we must learn to trust his heart. Bugto, are you a child of God? Then you have an inheritance. But we need to learn to trust his heart, mga bugto. Now, moving on ha aton passage. Then the foreign rabble who were traveling with the Israelites began to crave the good things of Egypt. And the people of Israel also began to complain. "Oh, for some meat," they explained. I don't know, mga bugto, if we are familiar with the word rabble, mga bugto. So, ha context han aton passage, hano, mga bugto, ini hira, hira an mga non-Israelites nga nakaupod hira han paggawas han Israelites sa Egypt. So, they are referred to as the mixed multitude. So, may mga nakaupod nga pure-blooded nga Israelites. So, we do not know hano kay ano hira umupod, possibly because na-witness nira kung gaano ka-powerful hi God, bangin mga slaves liwat hira ha Egypt, asya, paglakat han Israelites, umupod liwat hira. So, an term nga rabble, mga bugto, it refers to a disorderly crowd or a group of people who incite unrest or rebellion. So, ini nga term, mga bugto, gindi-describe hiya han mga tawo nga nag-i-stir up han dissent and cause disruption among the people of God. So, another term ha iya is instigator. Instigator. Or hiya an nag-i-initiate, pasimuno. Amo ito hiya an mga rabbles, mga bugto. And they are not pure-blooded Israelites. Mga nahitimpo la iton hira, mga bugto. So, it is very important, hano, nga maaram kita the kind of influence nga may-ada kita. Kasi kadadamo han mga voices nga aton nababatian as we go along in this life. Ngan, ini nga mga rabbles, hano, if we're going to relate it ha aton walk ngada kan Lord, it can be anything or anyone. Anything or anyone that influences us. So let's pause and assess ourselves, hano. What kind of influences daw la an may-ada ako yana? Ano daw la nga mga videos, ano daw la nga mga movies an akon ginkikinitaan yana, ngan ano daw la iton iya nahahatag nga perspective ha akon? Ano daw la nga mga music an akon ginpapamatian yana? Na-ignite ba ito yana an akon love nga dapat diri na, diri pa yana? Ano nga emotional impact? Or mas nado-draw closer ba ako kan Lord kay mga worship song an imo ginpapamatian? An mga podcast, bugto, nga aton ginpapamatian, may godly wisdom ba ito hiya? Nagtitikang ba ito hiya kan Lord? Or hira hin-o, mga bugto, an close naton yana? Hira hin-o an aton main and inner circle, mga bugto? Are they helping us to build godly ways and habits? Or are they tolerating us? Or do they love us enough to correct us at times nga kailangan naton hiya? It may sound simple, hano, mga bugto. Diri gad ito hiya big thing nga mga influence sa akon. But nagma-matter hiya, bugto. Compared han mga Israelites, mga bugto, probably, an mga rabbles, guti la it ira population. But how come, mga bugto, that those rebels, naka-influence hira ha mga Israelites? Hira an nag-start pag-crave han good things ha Egypt. And because of their influence, nag-crave na liwat an mga Israelites, mga bugto. Just because, bugto, these people are inside your circle doesn't mean they are the right people. Bugto, it doesn't matter kung small or big an aton circle. What matters is, right ba ito iya nga circle? Kasi waray man nagyakan an Bible nga, okay, kailangan na nimo sangkay lima la, upat la. Di ba, waray? But it instructs us nga to be wise in choosing our friends and an mga influences nga may-ada kita ha aton life. Kasi, bugto, if you are on fire for God, make sure to set boundaries against fire extinguishers. Bugto, kun on fire ka ngada kan Lord, make sure an imo mga upod-upod diri ginpaparong an imo kalayo ngada kan Lord. In verse 4, ano, nayakan, "And the people of Israel also began to complain." Because, bugto, han pag-initiate han mga foreign rabble about the good things of Egypt, na-influence nira an mga Israelites, and they too, they began to complain and crave for the things ha Egypt. Again, mga bugto. And kun aton niya iintindihon an mga bugto, we cannot put the blame ha mga rabbles. Why? Because the Israelites are responsible for the kind of attitude, character, and responses nga ira igsho-show. An Israelites, mga bugto, they themselves experience God's goodness. Maaram hira that they are the chosen people of the Lord. They know their identity in the Lord. And yet, bugto, when the rabble craved for Egypt, they followed too. This is why, mga bugto, hano, it is important ha aton that aside nga nare-remember ta an good things and great things nga ginhimo ni Lord ha aton, it's also important ha aton that we know the truth of God's promises for us. Kasi if diri, mga bugto, masi-swayed away kita ha cares hini nga kalibutan. It's important for us, ano, to know how to test the spirit, mga bugto. Truth ba ini nga ginyayakan niyan situation ha akon? Ano ba an word ni Lord about this for me, mga bugto? It's important that we know that. So for our second point, mga bugto, in the in-between, hold fast to the promises God has for you. It is very important, mga bugto, that we don't forget han word ni Lord, han iya faithfulness, han iya mga ginhimo ha aton life. And it's also important na maaram kita han iya mga command ngan han iya mga promises. Our experience with the Lord and an aton mga ginkakaptan nga mga pulong nga tikang ha iya, they play a significant role ha aton Christian journey. It helps us, bugto, to discern, to be aware of God's convictions, and gives us wisdom kung paano kita magko-continue han race. So, for the sake of illustration, ano, mga bugto, may-ada ko i-share na bagat funny experience hiya. So, simple gad la ini hiya. Pero sana may ma-learn kita. So, hi kita, ano, mga bugto, we have different shared stories about han mga ginti-teach ha aton ni Lord, an mga bagay-bagay, iba-iba nga area han aton life. So, ha akon end, ano, mga bugto, may mga nale-learn ako nga mga bag-o about kan Lord, about ha mga pagtagalablab, about ha mga relationships, mga bugto. And I have these different experiences about this, mga bugto. Ngan, I learned it the hard way. So, may mga realizations nga, asya ngay-an ada Lord, ano? So, may-ada ito mga ginpapa-learn ha akon hi Lord. So, dati, mga bugto, an akon concept about date to marry is that kailangan ko la mabaton an pakiana nga, "Nakikita mo ba hiya nga imo mapapangasawa?" Tas mabaton mo ngani ito nga pakiana, but feeling mo, ready na ada ako. Nagde-date to marry na ada ako. So, for the go na la hiya. So, it holds a different weight ngayan, mga bugto. Dapat diri ngayan asya ito hiya an akon ginpapakiana. So, mali ito hiya nga akon pagkaintindi. So, it requires ngayan to be being ready to settle holistically. So, ha tanan nga area han aton life, ano. Ngan, before kita ngayan mag-find han mate, dapat na-find anay naton an master, na-live out naton an mission, ngan kun will ni Lord, an mate na. So, na-learn ko ito ha CCF. So, master, mission, and meat. So, amo ito an mga guti-guti nga mga gin-teach ha akon yana ni Lord. So, ito nga mga bagay, bugto, gin-share ko ito ha akon cell leader, ha akon mga close friends, and even my cell members, mag-aram ito hira kay nag-topic kami in February about God and relationship. So, I'm sharing those things ha ira kay bagat an akon end is maging accountability partner ko iton hira. So, an akon mga cell member, maaram ito hira. So, ayun, para magkamay-ada ko accountability partner. So, para la diri na magjinawa-jawa la ani akon cell group. Joke lang, mga bugto. So, this time, pati kamo accountability partner ko na. Kay gin-share ko naman niya. So, makita ngani ako niyo, bugto, nga nagjijinawa-jowa, pakiana kamo dayon akon, "Ate, ready ka na?" Or kon makit-an ngani niyo after 3 years or 5 years, waray pa, magbuburublig kita pag-pray. Kidding aside, hano, mga bugto, nag-iba na akon perspective about ito nga bagay. Tas, nasi-share ko ito kanda Ma Aika nga, kunta, sunod, sugad ini, sugad iton hiya, nga kailangan, kon may ig-entertain ako or may magpu-pursue ha akon, dapat ready na talaga ako ngan I know my intention at the same time. Ngan around this March, mga bugto, may nag-comment ito ha akon usa nga post ha Instagram. Tas na, adi, Hirahu Patel 1999. Nayakan niya, "Hi! I am Rahul Patel from India, and I am looking for a serious relationship to marry with her in the future. I just want," di ba niya requirement la, one follower lang, ngan sorry kay damo tak followers. "I just want kuno one follower and following that will be my future wife. I like to date you kuno. Do you like to date me to be a future wife? Clear intentions. I am a simple man with no drinking alcohol, no smoking, and no parties." Ngan bugto, asya ito an akon mga ginhihinakan na. Gusto ko an clear intentions, maaram hiya nga pag magpakilala ngani akon, nakikita ko niya nga papakasalan. Hala, kay asya man niya ginhihinakan. Answered prayer na ba to? Pero bugto, gin-delete na ito niya. Waray niya kapanindig iya proposal. Bugto, it may sound funny, hano? But, in reality, if the Lord haven't found me, if waray ko ma-experience an real love ngada kan Lord, if the Lord failed to comfort me at seasons of my brokenness, if waray ako leaders or mentors nga nagga-guide ha akon, if diri ako maaram han truth or promises ni Lord, pwede ako madara, bugto. Hala, bugto, magkaka-Indian gud didi ha SFCA. Or, makikita niyo ako Facebook Reels, nagbabaligya na han street food ha India. Di ba, bugto? Ngan, makatarawa hiya, mga bugto, but if diri talaga kita maaram han truth, if you don't have the experiences ngada kan Lord, if waray kita may mga gin-go through nga mga bagay-bagay, pwede kita madara, bugto. Trending baya ito yana. Delete ugaring niya. Aw, interesado. Bugto, if we truly know God's word and understand His truth, we will never confuse the riches of Egypt with God's promised land. Again, bugto, if we truly know God's word and understand His truth, we will never confuse the riches of Egypt with God's promised land. Hala, bugto, papakasal na pa gud dayon, di ba? Kabongga daw hadto. Pero no, bugto. No. Bugto, we are headed heavenward, not backwards. Kasi, bugto, what is the sense of looking forward to future promises if we keep holding on to the failures of the past? Again, bugto, we are headed heavenward. Diri kita tipaatras. If we want to look forward to the future promises, then let's stop holding on to the failures of the past. Waray na ito hold ha aton, mga bugto. In the same verse, mga bugto, nayakan an mga Israelites, "And we had all the cucumbers, melons, leeks, onions, and garlic we wanted. But now our appetites are gone. All we ever see is this manna." Grabe nira pagreklamo, bugto. Bugto, waray problema ha provision ni Lord. Waray liwat problema ha faithfulness ni Lord. Waray problema ha pag-guide ni Lord. Ngan labaw ha ngatanan, waray problema ha mga promises ni Lord. And if we're going to really understand the situation, bugto, waray talaga problema ha ira situation. The problem was with their hearts. How they saw and how they revered God. An ira hardship, mga bugto, caused them to desire to go back to Egypt. They were discontented. But more than that, mga bugto, aside from this being discontented, mga bugto, they struggled to believe in God and to trust in His ways. Most of the time, mga bugto, diri talaga ito iya external problem, but inner struggle that we are going through. This time, mga bugto, kun kanina hardship hira nagko-complain, yana about naman han manna. And gusto nira an fish, an cucumber, et cetera, nga tikang ha Egypt. If we're going to fast forward, hano, mga bugto, ha chapters 13 to 14 han Book of Numbers, makikita naton nga an mga people, an mga Israelites, they complained once again. Hini nga story nga mga chapters, mga bugto, ha chapters 13 to 14, didto gin-send ni Moses ngan Aaron an 10 spies to explore the land nga gin-promise ni Lord ha ira for 40 days. Ngan ha chapter 13, verse 27, hano, na-witness, na-experience han Israelites, na kaniya, hira, han mga spies, rather, "We entered the land you sent us to explore, and it is indeed a bountiful country, a land flowing with milk and honey. So here is the kind of fruit it produces." So, nakit-an na nira, bugto, an situation. This is the promised land. Asya ini an naghuhulat para ha amon, ha mga Israelites, mga bugto. They witnessed it, mga bugto, nakagdara pa hira han fruits from the land. And yet, if we're going to continue reading the story, mga bugto, makikita naton that they were terrified ha mga people didto. And again, they complained ngada kan Lord. Ngan gusto na liwat nira bumalik ha Egypt, mga bugto. Nayakan hira, "Why is the Lord taking us to this country only to have us die in battle? Our wives and our little ones will be carried off as plunder. Wouldn't it be better for us to return to Egypt?" Mga bugto, diri na talaga issue an circumstance. Han time han manna, gusto nira bumalik ha Egypt. This time, nakit-an na nira kung gaano ka-bountiful an land. Gusto la gihapon nira bumalik ha Egypt. It was not the issue of the circumstance, mga bugto. It was the issue. It was not also the issue of the food. It was the issue of the heart, mga bugto. They wanted the pleasures from Egypt, even though maaram hira nga gini-slave hira didto. Instead of marching forward, bugto, towards the promised land, they wanted to go back. Bugto, kumusta po an aton heart? What are the desires of our heart right now? Ano an mga longing naton yana, mga bugto? What are the things that we are pursuing right now? What are the habits we are building right now, mga bugto? What are the things that gives us comfort right now, mga bugto? It's important for us, ano, to ask ourselves, will these things push us toward God's plan, or will they pull us away from Him and cause us to be enslaved again? Unless Jesus satisfies us, we will keep seeking and desiring the wrong things, mga bugto. The reality, bugto, is that what satisfies our flesh could put our spirit into bondage. Again, what satisfies our flesh could put our spirit into bondage. We are to please the Holy Spirit and not to entertain the desires of our flesh. And this leads us to our third point, mga bugto. In the in-between, make sure you are healthy enough to hunger for God. In verse 7, nayakan didi, "The manna looked like small coriander seeds, and it was pale yellow like gum resin. The people would go out and gather it from the ground. They made flour by grinding it with handmills or pounding it in mortars. Then they boiled it in a pot and made it into flat cakes. These cakes tasted like pastries baked with olive oil." Han una, mga bugto, kahuna ko an manna, literal nga tinapay nga ginhuhulog ni Lord tikang ha langit. Pero diri ngay-an hiya, mga bugto. So in Exodus 31, hano, mga bugto, gin-describe an manna as like coriander seed, ngan it tasted kuno as like honey wafers. So, it came from the Hebrew word man, or English-speaking culture, an iya meaning is, "What is it?" Kasi diri talaga maaram an Israelite kun ano ba ito hiya nga gin-send ni Lord nga food. Ngan, ha Exodus 16, hano mga bugto, it appeared like tiny flakes. And an pag-process hito mga bugto, gin-explain niya didi ha aton passage. So, ginpapaano kuno adto, ginga-grind, ginhimo hiya nga flour, ginbo-boil hiya mga bugto. So, sugad kuno ito hiya an postura. Okay, so, the manna, mga bugto, was provided for the Israelites for them to trust, to have a gratitude and stewardship. Again, mga bugto, an manna gin-provide ni Lord para mag-cultivate han trust ha ira, han gratitude ngan stewardship. Trust, bugto, nga diri hi Lord magkukulang. Ha kada adlaw, magsi-send hiya han manna. Gratitude, bugto, in a sense na this manna is enough, more than enough for me. And stewardship, mga bugto, nga may-ada mga command hi Lord kung paano nira hihimuon ito, ngan kung paano hira magko-collect han manna. Based sa aton text, mga bugto, based sa aton text, mga bugto, the manna tasted like honey wafers ha Exodus and like pastries baked with olive oil. Meaning, mga bugto, the manna was not tasteless. It was just, for the Israelites, it was not elegant. Again, bugto, diri talaga tasteless an manna. Diri la hiya elegant para ha mga Israelites. Have you ever wondered, bugto, why God stopped sending quail to the Israelites han Exodus pa la? Pero an manna gin-continue ni Lord? Kay ano daw la hano manna la an nag-remain? Because the manna, bugto, should point us that the real satisfaction is in God alone. Bugto, if we can find contentment in the manna, then our satisfaction is in the Lord. And asya ito an nag-struggle duro an mga Israelites. Bugto, if we fail to find contentment ha manna, how can we be sure that we will become good stewards in the promised land? Kun ha manna pa la diri na kita nakokontento, how can we be sure that we will become good stewards in the promised land? How can we become an effective leader, usa leader, if diri naton nali-lead an aton kalugaringon ngada kan Lord? How can we become a worship leader if we cannot worship God in our time alone? During last Sunday, mga bugto, han amon SOL, an topic namon is the Bible. So, an amon teacher, nayakan niya, we are kuno spiritual beings living in a physical body. Therefore, kuno, as spiritual beings, we also need a daily intake of spiritual food. Bugto, it is normal for a Christian to experience spiritual hunger for God. Di ba, han post-encounter, an topic ni Ate Erica, holy dissatisfaction ngada kan Lord. Kasi bugto, kun diri na kita nagugutom ngada kan Lord, we don't have the hunger for God, maybe we need a spiritual check-up. Physically, mga bugto, an usa nga tawo nga waray appetite, pwede ito hiya may sakit. And according ha medical world, mga bugto, kapag nawawaran kuno appetite an usa nga tawo, may underlying health condition kuno ito hiya. So do not be shocked, mga bugto, if ikaw, uhaw na uhaw ka ngada kan Lord. Do not be shocked, mga bugto, kun ikaw gusto mo magbinasa han word ni Lord. Kun gusto mo mag-share han word ni Lord, han gospel, mga bugto, because that is what a healthy Christian should look like. Ma-shock kita, bugto, kun waray na kita gana ha mga buruhaton ngada kan Lord. Dida kita mapausa, mga bugto. The manna was provided to test obedience and to teach dependence on God. It was provided as a detox from Egypt and the preparation for the promised land. That is why manna, mga bugto, para matanggal ha aton sistema an mga old ways, old patterns nga aton gin-live out before we have encountered God. So, bugto, are we craving for the right things right now? We cannot appreciate heavenly foods if you don't have heavenly taste buds. So from now on, mga bugto, let's start craving for spiritual things. Because Unless the world become tasteless to us, we will not truly crave or hunger for God. Pag marasa pa an kalibutan ha aton, diri talaga kita magkakamay-ada han ungod nga craving or hunger for God. Ha wellness world, mga bugto, may-ada ngani ito way kapag, di ba, hin-o diri nagki-crave han fries, nagki-crave han chocolate, nagki-crave han milk tea, may-ada ngani ito dapat kita ginkakaon instead ito nga bagay. So, for example, adi mga bugto, if you are kuno craving chocolate, kailangan mo kuno magnesium. So, kaon kuno ikaw mani, vegetables, gulays. Kon nagki-crave ka naman kuno sugary foods, kailangan mo carbon, phosphorus, sulfur. So, pwede mo kuno pilion fresh fruits, chicken, cranberries, wow, cheese, raisins. Asya ito. Or kon nagki-crave ka naman kuno pasta, kailangan mo kuno han nitrogen. Kon oily foods naman kuno, calcium, so cheese, et cetera. So, may-ada ngay-an, ano, way para ma-stop an aton cravings. So, this time, mga bugto, kon nagki-crave ka han bread, kaon ikaw han fatty fish or nuts or beans or chia seeds para matanggal ito na aton cravings. And same is true ha aton walk ngada kan Lord, mga bugto. Pwede ngay-an ito naton mapigilan ito na aton mga cravings sa aton mga flesh, ano, mga bugto. So, for example, asya din imo ginki-crave. You are craving, bugto, nga bumalik, or like, nate-tempt ka nga bumalik ka ha imo past. Ano dapat an imo kaunon, bugto? 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, and the new is here. Or, para mas madali, Luke 17:32, remember Lot's wife. Diri kita mangangalimot kan mare-rebuke talaga kita. So, kung nate-tempt ka, bugto, kaon dayon an pulong han Ginoo. Or, for example, mga bugto, you are craving for the applause of other people, nga ig-appreciate ako han mga tawo. Ano imo dapat kaunon, bugto? Galatians 1:10. Nayakan, "Am I now trying to win the approval of human beings or of God? Or am I trying to please people? If I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ." So, may-ada ngay-an kita mga counter-attacks, mga bugto. Di ba? Or, adi, mga bugto, kung nagki-crave ka na han love life, kung jowang-jowa ka na, pero student ka pa, ano imo kakaunon? Song of Solomons 2:7. "Promise me, O women of Jerusalem, by the gazelles and white deer, do not awaken love until the time is right." Bugto, dadamo pa ito niya, mga bugto, kadadakmulan hini ura-ura. Ura-ura pa kita mag-crave han mga lies and enemies, mga bugto, han flesh. Bugto, God has not left us defenseless against the lies and attacks of the enemy. Waray kita bayai ni Lord, bugto, nga defenseless kita. He has given us His word and the promise of His presence through the Holy Spirit, mga bugto. So, keep running the race. You are in the necessary in-betweens, mga bugto. So, bugto, hain kita yana dapit ha aton journey? Nagtitikang pa la ba kita? Or nagtikang na kita? Or ano na kita kaburubutngaan, bugto? Our passage reminds us nga importante kun ano an aton ginhihimo in the in-between of our Christian journey. It is not about how we start, bugto, but how we continue that will determine how we end. Are we living trusting God's way and obeying Him? Or are we struggling to walk faithfully ngada kan Lord right now? Nag-struggle ba kita yana to believe in Him? Kay adi kita ha mga rough road yana. Bugto, regardless of our situation, God is willing to welcome us into His presence. We can tell Him an aton situation that, "Lord, right now I'm struggling. Right now, Lord God, nakukurian ako pagpiktaw," and ask Him to help us, mga bugto. There is an inheritance waiting for us. Ngan diri ta ito kailangan makipag-agawan, mga bugto. It is also not something that we need to achieve too soon or too late. It is something we receive as we wait on God and trust His heart. Bugto, an will ni God is the expression of His heart for His people. For His plans come from His heart, mga bugto. God's will is not punishment, it is nourishment. Not painful chains that shackle us, but loving cords that bind us to His heart so He can lead us in the right way, mga bugto. Hi Lord, gusto niya mabaro kita han iya will. Gusto niya, bugto, ma-understand ta an iya will. Gusto niya we find delight in His will. And of course, bugto, He wants us to obey His will tikang ha aton kasingkasing. Kasi, bugto, nayakan hi Robertson, If we aren't willing to obey, God is not obligated to reveal His will to us. I invite everyone to please stand. Tonight, bugto, God is not inviting those who think that they have it all together. Instead, God is inviting those who are struggling to continue this race. He is inviting the hungry. He is inviting those who are thirsty of His presence. He is inviting the sick. He is inviting the hearts that have decided to follow Him, yet still struggle with how to stand. Bugto, the Lord is inviting the willing. He is not surprised han aton mga struggles. He is not so surprised by our failings, mga bugto. But we need to come to Him in humility and surrender. We can ask Him, "Lord, will you draw me once again closer to you?" We can ask God, "Lord, will you please empty my heart and make me your dwelling place?" We can ask God, mga bugto, to create in us a holy dissatisfaction, one that keeps us hungry and thirsty for His very presence. Tell God that He is all that we need and all that we desire. Bugto, maybe the soul is tired because all it needs is more time with the Lord. And maybe the heart is tired because it has been fed with all the wrong things. So tonight, bugto, do not allow nga matapos ini nga gab-i nga waray nangyayari ha aton kasingkasing. Kon willing kita, bugto, God is much more willing to make His presence evident to us. You can make this song as your prayer, mga bugto. And you can make the place where you stand as your altar before the Lord. You can empty your heart right now, surrender all the distractions, and allow God to manifest for your altar. Just to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else will take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Lead me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. me close to you. Never let me go. I lay it all down again just to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Oh, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Help me know you are near. Lord, tonight, we are asking for forgiveness, God. Ha mga butang, O Diyos, nga gin-allow namon maka-influence ha amon, O God. We are asking for forgiveness, O God. Ha mga times, O Diyos, that you are calling us to kneel down, you are calling us to come before your presence, O God. But instead, O God, we are running away. Lord, forgive us, O God, if there are times, O God, that we still seek, O Diyos, han mga butang ha kalibutan, O God. Tonight, God, we ask your very presence, O God. We ask your Holy Spirit to cleanse us, O God. Lord, help us to unlearn the things, O God, nga gin-live out namon before we have known you. Take it away from us, O God. Lord, you are free to do, Lord God, an imo gusto himuon tonight, O God, amon mga kasingkasing, O God. You are free to break every chains, O God. You are free, O God, to break every bad habits, O God, that pulls us away from you. God, we are here, O God, surrendering, O God, all the things, O God, nga nahimo namon nga mga idols, O God, instead of you, O God. Lord, purify our hearts, God. Lord, you have said in your word, O God, that we need to purify ourselves, O God, that we need to prepare ourselves, O God, because you will pour out your presence ha amon mga kinabuhi, O Dios. So, Lord, right now, kun may mga butang pa, O Dios, nga gina-hold namon, O God, that you are calling us to let go, God, help us to surrender in humility, O God. Lord, we don't want to walk in this Christian journey nga may dara-dara kami nga mga baggage, O God. Nga may dara kami mga gindara-dara nga mga burdens, Panginoon. Lord, we are laying it all at your feet, O God. Lord, we also ask, O God, nga ikaw po an mag-create ha amon mga kasingkasing, O Dios, han hunger, han kauhaw ha imo presensya, O Dios, han kagutom, O Dios, han imo mga pulong, O God. Lord, the world is offering us so many things. The world is trying to entertain us, O God, ha amon hunahuna, O God, han amon mga flesh, Panginoon. But Lord, the weapon may be formed, O God, but it won't prosper, O God. But Lord, help us also to stand. Help us, O God, give us the courage, O God, to say no to the things of this world, O God. Help us, O God, to approach every circumstance, O God, nga imo gina-allow ha amon, nga may pagtapod, nga may pagkahadlok ha imo, O Dios, nga may pagtapod, nga may-ada ka paghihimuon, O God. Lord, help us not to forget all the good things that you have done ha amon mga kinabuhi, O Dios. And help us also to remember all the promises that you still have for us, O God. Help us, O God, to walk in this race, O God, to run in this race, O God, fully dependent on you, Panginoon. Lord, ikaw la po, O Dios, an nakakita han mga kasingkasing han matag usa right now, O God. And I believe, O God, you have spoken to us very personally yana nga kagab-ihon, Panginoon. And Lord, salamat, O God, nga gin-encounter mo kami, O God, gin-humble mo kami han imo mga pulong. Jesus, thank you so much for know, O God, your character as someone who doesn't tolerate sin, but also a God who is very gracious, Panginoon. Thank you, God, because you don't want your people, Panginoon, nga magli-live out, O God, ha kasisibman, Panginoon. But you are calling us towards the light, Panginoon. You are calling us towards the life, O, nga may ungod nga freedom nga ada ha imo presensya, O God. Lord, I pray, O God, that as we end this service, Panginoon, mabalon namon an pulong nga amon nahibaroan, O Dios. Ma-live out hiya namon, O God. Maging reminder hiya always sa amon, Panginoon, that whenever we are tempted to go back to our old sinful life, we are tempted to go back to this world, Panginoon, remind us always, O God, that there is a beautiful promised land waiting for us, Panginoon. And we just need, O God, to trust you and to go through in the process, Panginoon. Lord, I pray, O God, that as we walk in the in-between, O God, you will keep on sanctifying your people. You will keep on purifying your people, O God. You will keep on pruning your people, Panginoon. Thank you, God, because you are transforming us, O God, to become a kingdom people, Panginoon. May you remove every system, O God, nga nakasanayan han amon flesh, O God, and replace it, O God, han mga desires han amon spirit. God, we just want to thank you and to continue to extol your name on high, Panginoon. Lord, apart from you, O God, we cannot do anything good. Apart from you, we cannot change ourselves. Apart from you, O God, we cannot desire the good things of heaven, Panginoon. So, God, we will be depending on you, O God. We will be clinging on to you, O God. Salamat, Panginoon, nga diri la dinhi, O Dios, ma-experience namon an imo pagkamaupay, O God. But as we go out in this place, O God, we will continue to experience your fullness, O God. You will continue to meet us in our quiet times. You will continue to meet us and encounter us in our worship, Panginoon. Lord Jesus Christ, is our prayer, O God, nga waray iba nga Dios nga mahihimaya, kundi ikaw gud la. Waray iba nga Dios nga makikilala. Waray iba nga Dios nga mahipapataas, kundi imo gud. Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords. And we bow before your throne, God. We bow. This we ask and pray in the mighty name of Jesus. Amen. Let us end this service with a grateful heart, remembering what the Lord has done in our lives. Bugto, may ngalimtan ta man kon gaano kaupay hi Lord. Pero an dako nga reminder, hi Lord diri, never hiya nahingalimot ha aton. And it's our assurance that no matter how hard it is, no matter the circumstance, the path may take long enough to be on that finish line, we will end in victorious because we have a God, we serve a God that is victorious. And that God that we are serving is holy. And let every heart, as you thank God, say it with your mouth, "Holy, holy is the Lord Almighty, and His forever reign, His love forever reign, He is sovereign, He is holy forever and ever." And that will never change, bugto. It will never change. He is holy forever. And this song is a song of declaration to remind you, to be reminded of who God is in our lives. So, bugto, let our mouth, our lips speak gratefulness, thankfulness, and gladness towards the King, who is holy, holy God, oh Jesus. A thousand generations are falling down in worship. We sing a song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all will believe, sing a song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and position, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cry, "Holy," you are lifted high. Holy, oh, holy forever. And if you've been forgiven, and if you will redeem, So great is your name, stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name, it stands above them all. Your name, confessan mo to, that the Lord is greatest, that the Lord is holy. Confess it, confess it, that He is God. He is holy, He is holy, oh Jesus Christ. It's all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, oh creation To the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. And the angels cry, holy. Hear people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy and holy forever. And angels cry, holy, creation cries, Hear people sing, holy to the King of Kings. You will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Hallelujah, God. You are holy, our Lord and Jesus Christ. We bow down before you, God. You're so beautiful. You're so majestic, oh Jesus. Holy. We come before you with trembling hearts and hands, God. For that is who you are. You are holy, holy Jesus. Who am I, Lord, to have that opportunity and privilege to see you, to hear a word from you? ato. God is telling us to seek Him more, for He is holy, to love Him more because He is holy, to wait on Him because He is holy, and He is coming, He is coming, He is coming for His people, He is coming for His people, and your hearts be prepared for His way. Be prepared for His way, for He is coming, He is coming. Be prepared. Oh, you people, be prepared, for He is coming. He will fall down in this place. Beautiful, majestic, powerful, mighty. That is the God that we serve. That is the God who is. Bugto, don't let your circumstance, your hardship tells you lies about the God that you serve. For what the God has promised, He will make it true. If you continue to delight in His ways, to delight in His word. May we never forget, God, that how holy You are, Jesus. May we never forget that You are worthy of every praise, every worship. May we never forget to live this life according to Your will, Jesus Christ. For You are coming, You are coming, You are coming, oh Lord. And we are so excited. We welcome You with joyous celebration. Trumpets, music will bow down. Every creation will bow down before God. He is holy, He is mighty, and He is powerful. He is coming down before His people. So let our hearts be prepared for His coming. Let our hearts be prepared for His coming. Oh Lord, forgive us, God, if we never forget You, God. Forgive us if we're trying to live in our own ways. But thank You for Your mercy. Thank You for Your grace. Thank You for being so patient. Thank You for waiting on us, God. And the word that we have received as a reminder of how faithful, good You are in our lives. Have Your way in our lives, Jesus. Have Your way. Let it be You increase, Lord God, in our lives. And let our hearts just draw closer and closer to You more each day, God. And we thank You. We thank You for pouring down Your presence, Your Spirit. And even in our alone time, You will never forget to encounter us, God. And thank You, Lord God, as we prepare Your way, You prepare our hearts too. We thank You for Your presence. We thank You for removing. We will never forget this day. Oh, how faithful, oh, how good is Your ways, God. We continue to sing and shout, "You are holy, God." And this is we ask in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Praise God po. For our weekly announcement, we have Hulaan nyo. For our weekly announcement, for our upcoming Encounter God Retreat, so mga bugto, 1 week na la hiya or 2 days. Pira na la hiya ka adlaw. We have our Encounter Retreat in April 2 to 4 with Team Redeem, Empower, and Send. And for registration po, pwede niyo ihatag iyo mga cell leaders and network leaders po. And our midweek service, 7 p.m. every Wednesday, and Fridays, every Friday, 7 p.m. And Bible study po with Pastor every Saturday afternoon. And every Sunday celebration, every Sunday, 9 a.m. And children ministry every Sunday, 2 p.m. And please like and subscribe our FB, YouTube page po together with XAK Alpha SSU. So, amo la po adto, mga bugto. Hinay po aton panguli. God bless po ha iyo and see you po ha Sunday. Hinay po, mga bugto. And may-ada po adto meeting han together with the primary leaders, tas an mga speakers po ngan an magte-testimony for the AGR. So, pabilin la anay po kita. Hinay kamo, mga bugto. God bless.